Ko e ʻēmeni mai ki he vaka ʻo. ʻĒmeni. ʻE ʻi ai ha fiefia lahi fau ʻo ka ʻosi e kau ngāue. ʻE kātoa mai ki ai e kau ngāue. 29. hono 229. ia kiate kitautolu fāmili ʻi he pili. Mālō e tau toe maʻu e efiafi ni e fāmili siasi. Mālō hoʻomou lava mai ke tau kamataʻia ʻa e uike mahuʻinga kuo tau kamataʻia ʻi he uike ʻe taha. Kakato eni, moʻoni ʻa e uike ʻe taha ʻe tau kamata ʻaki, ʻe tau kamataʻia ʻa e uike mahuʻinga ko ia ʻoku malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻi Faifekau. Tuku ke u fakatapu ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Tapu ki he faifekau, haʻa faifekau. Tapu ki he mokopuna houʻeiki, kae ʻumaʻā Maloa, haʻa taulaʻeiki, haʻa matāpule. Fakatapu heni ki he fineʻeiki, kae ʻumaʻā kau tangataʻeiki. Tapu mavahe heni ki he kau ʻaʻahi ʻoku lava mai ke tau kau fakataha, tau fanongoa ʻa e ongoongolelei, ʻamanaki ke fakahoko mai he tangataʻeiki faifekau he houa ko eni. ʻE tangata ia kiate kita, fai ko maʻu. Kae ʻatā muʻa kiate au ke u fakafofonga atu, fakafofonga ngāue he efiafi ni, kae ʻumaʻā e faifekau, ʻo ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi hono ako, ʻo tau fanongoa ʻa e ongoongolelei ʻa ia ʻoku tau ako mei ai ʻi he uike mahuʻinga ko eni. Fakatauange pē ke hoko hifo e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻo mei ngāueʻaki e tangataʻeiki faifekau, kae pehē foki kitautolu kau fanongo, ke fakatoukatea ʻa e tuʻutuʻuni pea mo e tānaki ʻi he efiafi ko eni. Ko e lotu ia ʻoku fakatauange, Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hifo mai ʻo mei ngāueʻaki ʻa e tangataʻeiki faifekau ke hoko e pōpoaki he efiafi ni, ko e tāpuaki mavahe ia kiate kitautolu hono kātoa he efiafi ni. Tuku ke kamata ʻaki ʻetau lotu mo ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻEiki ʻi he houa ko eni, ʻetau hiva ʻi he himi 183 himi. 183, ka maʻu ia, ka mou meʻa atu ki ʻolunga, ke tau hiva, Tapu ʻa Tialo. Mālō. ʻo ʻemau kau fakai ʻo Saione, ke mau hū, ʻo mau lotu fakafetaʻi ai kiate koe. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo homau laumālie he efiafi ko eni. Mau maʻu e faingamālie ke mau ʻunuʻunu mai, ke mau pipiki nima fakataha, ke mau fanongoa e pōpoaki kuo teuteu ʻe he tangataʻeiki faifekau he houa ko eni. ʻOtua, mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo mai, faitokonia e laumālie kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he efiafi ko eni. Tuku ke hoko ʻemau kau fakataha he efiafi ko eni, ke mau lau homau ngaahi tāpuaki, mau lau homau ngaahi koloa, ʻoku mau maʻu mei he ʻAfiona, ʻi he taimi ʻoku mau ʻunuʻunu mai ai, ke mau pipiki nima fakataha pē mo e ʻAfiona. Mau hanga hake he houa ko eni, ko ia pē ko e tangataʻeiki faifekau, ʻamanaki ke ne tuʻu ʻi moʻunga, fai hono tāpuekina, mo tāpuaki ki he siasi, kae ʻumaʻā kimautolu kātoa he houa ko eni. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai, fakatauange ke hifo Laumālie ʻa e ʻAfiona, meʻangāueʻaki ha funga mamahi, ke hoko e pōpoaki he efiafi ni ko ha monūʻia mo e tāpuaki mamahi ia ki he fāmili ʻi he houa ko eni. ʻOtua, mau fanongoa he uike kuo mau fonongaʻia ʻi he pōpoaki ʻa e vave ke ke foki mai ʻi he māmani ko eni. Mau ʻunuʻunu mai, ʻuhi pē mau ʻilo fakapapau, mau tui taʻeveiveiua, ko e puleʻanga fakaʻosi eni he māmani ko eni ʻoku mau kau fakataha ai he houa ko eni. Ko ʻemau lotu mo fakatauange Tamai, ke hoko e pōpoaki ʻoku teuteu ʻi he efiafi kotoa pē, ko ha meʻa ia ke ne ueʻi ai ʻa kimautolu, ke fakamālohiʻi ʻemau tui, ʻemau falala kakato kiate koe. He ʻoku ʻi ai ʻa e ui mavahe kiate kimautolu he houa ko eni, ke mau ʻunuʻunu mai, ke mau kau fakataha mo e faifekau hono tuʻutuʻuni ʻa e ongoongolelei kiate kinautolu ʻoku nau fanongo. Pea utu ʻa e ʻaloʻofa kiate kinautolu. Pea fakamolū ʻa e kelekele ʻoku vavā. He ko e finangalo ia kiate kimautolu he houa ko eni. Ko e kuonga eni ke mau tuʻu hake ʻo fakaʻosi ʻa e ngāue maʻa e ʻAfiona. ʻOtua, heʻikai ke mau lava fai ʻa e fatongia ko eni, ʻo kapau heʻikai ke hifo e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻo fakalea e ngaahi laumālie kotoa pē he taimi ko eni. Mau lotu mavahe he houa ko eni ko ia ko e tangataʻeiki faifekau. Foaki kiate ia ngaahi lotu, manatu, ne hoko e ngaahi koloa folofola kuo ne teuteu, ʻo tāpuaki mavahe ia ki he laumālie kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi Saione he houa ko eni. Tau meʻa Tamai ke hoko e koloa folofola he efiafi ni, tāpuaki mavahe ia, ʻo fakamoʻui ia ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku mau fakataha ʻi Saione he houa ko eni. Fai tāpuekina e ngaahi laumālie, ka tautefito ki he kau ʻaʻahi ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke mau pipiki nima fakataha. Teuteu e ngaahi laumālie kotoa pē ke ʻuhi pē ko e pōpoaki mahuʻinga ia, ko e talaki ʻo e ongoongolelei ʻi he māmani ko eni. Pea ko kinautolu te nau tui, nau falala ki he ʻAfiona, te nau maʻu e ʻamanaki ko ia, ʻi he ʻaho ko ē te ke foki mai ai, lava ke ʻilo ʻe kinautolu ʻoku nau feʻunga mo taau ki he puleʻanga kuo ke teuteu. Fai tāpuekina kimautolu, kae tokoni mai kiate kimautolu fakafoʻituitui, ke ʻafio mai mei langi na ko homau Tuʻi, ka mau hanga atu kiate koe ko e fānau, ka fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, mau kole e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, faingamālie eni ke kole ki he kau hiva. ʻAi, mau ʻomai e kau hiva, mālō. Mau kole ʻo kole, mālō. ke fanongo mai pea ke ʻoange ai. Kapau ʻoku ke mālie ʻa e pōpoaki ʻoku pehē. ʻOku hanga ʻe he pōpoaki ko e hiva ʻo ʻomai kiate kitautolu ha fakakaukau ke ne huluʻi mai ʻa e moʻoni ko ē ʻo e veesi tefito ko ē ʻoku tau fakamamafa ai ko ē ʻi he uike ko eni. He kapau ʻoku ʻi ai ha tauʻatāina, kapau ʻoku ʻi ai ha tauʻatāina, ʻe maʻu tokotaha pē ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. He ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa he moʻui ko eni te ne ʻoatu kiate koe e tauʻatāina. Ka ko e fokotuʻu atu kiate koe he pō ni, kapau ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻoku ne lelei hoʻo fakakaukau, ko e hā ha faʻahinga tuʻunga ʻoku ne kei taʻofi koe mo hoʻo ʻulu ke ofi ki he ʻEiki, ka ʻoku ke fiemaʻu e tauʻatāina kakato, ko Sīsū pē. Pea lava ke fisiki ki tuʻa e tauʻatāina ko ia, kapau ʻe hā meia koe ʻoku ke tuʻu maʻu he hā? He tui ʻo fēfē? Ko e taʻemaʻu. Ko ʻeku pehē ʻoku ke tuʻu maʻu he tui ʻo taʻemaʻu, ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia ʻe makatuʻunga ai hoʻo haʻu ko ē ki heni, ka ko hoʻo ʻofa ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke ke haʻu koe ki heni he pō ni koeʻuhi naʻe fakaafeʻi koe ke ke haʻu. Kuo ʻosi aʻu ko ē he taimi ni, ko e poʻuli eni, ko e polokalama eni hono nima. Ka kuo ʻosi tonu ki he tuʻunga ko ē, ko e ʻuhinga hoʻo haʻu, he kuo fai ʻe he ʻEiki hoʻo fakamoʻui. ʻĒmeni. He pehē, kapau ko hotau tauʻatāina ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te tau lava ʻo puke maʻu mo fakahā ʻetau tui ʻo taʻe toe ngāue, ʻe fakapapauʻi leva ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku eʻa ʻetau ʻofa, ʻe fakahā ia heʻetau ngāue lelei. Pea ko e fakahā ko ē ʻetau ngāue lelei, heʻikai ke tau teitei loto ke tau liʻaki ha ʻa ʻetau lotu. ʻĒmeni. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko haʻu pē ʻo meʻa ʻi mai ke hiva. Hangē ko e kau talavou naʻe lotu pē. ʻAi. Ko e ko te ʻalu pē ke lotu ko e ngāue te ʻōfisa. ʻAi. ʻOku te ʻalu he ʻoku te ʻilo, ʻoku tuʻumaʻu ʻeku tui, pea ko ʻeku tui ʻoku eʻa ʻeku ʻofa, fakahā ʻeku ngāue lelei ko e mau lotu. Pea te u tala leva kia Pelikani, ʻoku vave pē ke foki mai ʻa hoku ʻEiki. Lau ʻo e ngaahi tāpuaki ʻoku tau kau fakataha he pō ni, he ʻoku ou lau ʻa e tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e faingamālie maʻu ke tau kau fakataha he hoko atu ʻetau polokalama ako, ke tau ʻiloʻi ʻetau fifili ki he ipuʻanga hotau māmani. Hangē ko ia kuo tau sīsītuʻa mei ai. Hangē ko ia naʻe fakahā ʻe he palōfita ko Taniela, ʻa e huʻunga fononga ko ē hotau māmani. Talu e hoko ʻa e puleʻanga mo e puleʻanga mo e puleʻanga mo e puleʻanga, kuo tau aʻu ki he puleʻanga hono nima. ʻOku tau lolotonga moʻui he louloua vaʻe. ʻA ia ko e fefiohi ia ʻa e ukamea pea mo e ʻumea. Pea talamai, lolotonga ʻetau moʻui he puleʻanga ko ia, foki fā pē kuo teka mai ʻa e maka. Ka te ne taaʻi ʻa e fuʻu ʻīmisi ʻo lailai mo momomomo, pea fokotuʻu ʻa e fuʻu maka ko ia ʻi māmani, ʻo hoko ko e puleʻanga ʻo lauikuonga. Ka tau talanoa e polokalama hono ua ki he fakaʻilonga ʻa e foki mai ko ē pe ko e teka mai ʻa e maka. Ka naʻa tau sio ki natula mo hono fakaʻilonga. Naʻa tau sio ki he māmani fakasōsiale mo hono fakaʻilonga. Naʻe ʻikai ngata ai, naʻa tau sio ki he māmani fakaʻekonōmika. Pea hanga pē ʻetau sio ki he māmani fakalotu. ʻA e fakaʻilonga kuo ʻomi pau ʻe Sīsū, ʻe hoko ki muʻa. Pea vakai, ʻoku mou sio, ʻoku sio ē. ʻIkai? Ko e hā? ʻOku mou fanongo, sio. Pea lolotonga hoʻomou fanongo mo sio, vakai ʻoku mou ʻi he taimi fē? He kuonga fakaʻosi. ʻOku mou ʻi he kuonga fakaʻosi. Polokalama hono tolu naʻa tau talanoa ai ʻo fekauʻaki mo hono ngataʻanga ʻo māmani. Ka neongo e ngaahi fakakaukau kehekehe ʻo e sanālio ko ē ʻo e fakaʻauha hotau māmani, fokotuʻu mai he folofola tokotaha pē. Ko e māmani ko eni ʻe toki fakangata pē ia he hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAnepō naʻa ku tali ai e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata ʻi he ʻamanaki? ʻOku pē ke kamata ʻaki e fakakaukau ko ia ʻanepō ni. ʻUhinga naʻa tau fakaʻosi ko ē ʻanepō pea tau ʻilo ʻe tautolu, ko e taimi ʻoku tau mate ai ko e meʻa kia tautolu. Meʻa ʻoku hoko tautolu tau mate. ʻOku hā? Tuku e ngonengone, ʻai mai tali ke mahino. Hā e meʻa kia tautolu te tau mate ai? ʻOku hā? ʻOku tau ʻalu ki fē? ʻAlu ki faʻitoka, pea tau toe tuʻu holo tautolu he poʻuli ʻo ʻalu holo he ʻū ʻapi. Ko ia? ʻIkai? Tau hā, tau hā. ʻOku tau ʻalu ki faʻitoka, pea te tau tatali faʻitoka, kae ʻoua leva kuo hā. Kuo fai hotau liliu, pea ko hotau liliu ʻe fai ʻataʻatā pē he taimi ʻe foki mai ai Sīsū Kalaisi. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ko tautolu kotoa pē ʻe toe tuʻu. He ʻoku talamai, ko kinautolu pē naʻe pekia ʻi he ʻEiki, ʻe ʻuluaki hā? ʻE ʻuluaki toe tuʻu. ʻI ka puke ni ko taha sāpati ʻe pehē ai, te ke pekia ia. Ka lava ʻo fakapapauʻi hoʻo ʻuluaki mo hoʻo ua toe tuʻu. Ka ko e fakaʻamu ia he pō ni, ke tau fakapapauʻi ka ʻi ai haʻatau mate, te tau mate he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke talaange ki ho tafaʻaki, mate maʻa Sīsū. Ka ko e fakakaukau ko ia, ko e ngaahi lea ke fokotuʻu e fakakaukau ko eni he pō ni. ʻA ia te tau talanoa he pō ni. Ko e hā kuo pehē ai hotau māmani? ʻA ia naʻe mahino kia tautolu ʻanepō, ʻoku ʻikai ko e tēvolo e kau mate. He ko ʻene mate pē tangata ia, ʻoku nofo ʻi fē? Nofo ʻi faʻitoka. Ka ko e hā e kau tangata ʻoku tau sio mai tautolu, tau tala ko e tēvolo? ʻE tali e fehuʻi ko ia ʻi he pō ni. Ko hai ʻoku ʻi mui he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko hotau māmani? Ke lolotonga fakakaukau ki ai, fakaafeʻi koe ki he kuikui, ʻe fakaafeʻi Laumālie ʻo e ʻEiki, ke folofola kiate kitautolu, ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, mau ʻoatu ki ho tamaioʻeiki he pō ni. Pea talasi homau loto ke mau tali e fakakaukau. ʻE fisi ki tuʻa mei heʻemau moʻui ʻemau tui ki he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Kalaisi ko e ʻAlo. Meimei ʻoku tuʻu mahoa pē hotau māmani. Meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Ka ʻi ai ha fiefia, pau pē ke ʻi ai e mamahi. Meimei ke tuʻu tau hoa pē ʻa e fonongaʻanga ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku totonu ke tau fakamamafa ʻi he pō ni, ko e hā ʻoku pehē ai? He naʻa tau anga ʻanepō naʻe fakatupu kitautolu ʻe he ʻEiki, pea hili ʻene fakatupu pea pehē, pea ʻafio ia ki heʻene ngāue ʻoku fēfē? ʻOku lelei. Pea kapau naʻe fakatupu kitautolu ke lelei, ko e hā e meʻa ʻoku tau kei fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa ko eni? Ka ʻi ai talanoa fakaloloma ʻoku naʻe hoko he Puleʻanga Tonga ʻo Afitanga. Ki he matāpule taʻu 40, tupu, 45. Naʻe ʻikai ke fie ʻalu ki Tonga. Ka naʻe fai atu pē, fai atu pē, pea ʻalu ki Tonga. Pea ko e iku ʻene fononga naʻe tangi ai ʻi Tonga. Tau sio ki he ngaahi faingataʻa, mou sio ki he mate. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki hotau māmani? Ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai hotau māmani? Ko hai te tau tukuakiʻi? Te lava nai ke tau tukuakiʻi e ʻOtua ʻoku talamai ko e ʻOtua ʻofa? ʻOku ne ongoʻi ʻetau ngaahi faingataʻa. ʻE lava nai? Sio leva ke tau, ko au ʻi Tonga tele, ʻi Tonga. Ko e kiʻi valevale naʻe toki fanauʻi, maʻu he vehala, ʻikai ke ʻilo ko hai faʻē. Ka fanongo ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai hotau māmani? ʻOku fakaʻau ke toe kovi ange ʻetau fononga. Ko hai ʻoku ʻuhinga ai ʻa e ʻū faingataʻa ko eni ʻoku hoko ki hotau māmani? Mahalo ko e tokolahi ʻoku meʻa heni mahalo kuo ʻosi ʻi ai ha ʻofaʻanga kuo mole. Ko e ʻuhinga faʻahinga fokoutua. Ka mahalo ko e faʻahinga ʻoku meʻa ʻi fale ni he pō ni fakakaukau. ʻOku ʻi ai ha ʻofaʻanga ʻoku lolotonga fokoutua ʻi ha faingataʻa. Ka ʻoku ke ongoʻi kiate ia ʻoku teʻeki ai feʻunga ʻene moʻui ʻoku kei siʻi. Ko e hā e faʻahinga fakafiemālie te tau maʻu mei he faʻahinga meʻa pehē ʻoku hoko ki hotau māmani? Fanongo mai, talamai ko e 2 Tesalonaika vahe 2 veesi hono 7. He ʻoku ngāue ʻa e meʻa fakalio ʻo e angahala. ʻUluaki fakakaukau ē ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau tokanga ki ai he pō ni. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, talamai, ko e ngāue ia ʻa e ngaahi meʻa fakalio ʻo e angahala. Ko e hā e lio? Ko e hā e fakalio? Ko e hā e fakalio? Ko e meʻa ʻoku puli, meʻa ʻoku fufū, meʻa ʻoku taʻemalava ke maʻusia. Talamai, kātoa e ʻū meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻa e faingataʻa, ko e ngāue fakalio ia ʻo e angahala. Ka Kapau te u fakafoki kitautolu ki he kamataʻanga, pea mei he lau ʻa e folofola ʻoku mālie. He ko e kimuʻa he kamataʻanga ʻo taimi, naʻe haohaoa ʻa e meʻa kotoa pē naʻe ʻi ai. Kimuʻa he kamataʻanga ʻo hisitōlia, naʻe fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa kotoa pē naʻe ʻi ai. Kimuʻa he kamataʻanga faingataʻa, naʻe haohaoa ʻa e palani ʻa e ʻOtua. Ko hotau māmani ʻoku ʻi he ʻaofinima. Ko e fanongo pē kapau ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua hotau māmani, ʻoua naʻa siva hoʻo ʻamanaki he ʻoku ke malu. ʻOku ou malu he ʻaofinima ʻofa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko e fehuʻi, pea kimuʻa pē he kamataʻanga hotau māmani, naʻe hoko ai e fepaki lahi ʻi loto langi. Pea ko e fepaki ko ia he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. Te u kiʻi ʻalu vave pē ki he tohi ʻa Fakahā vahe 12 mo e vahe 13, ke ʻoatu e kiʻi fakakaukau ko eni, pea ʻoku ou fakaafeʻi koe, taha e ngaahi poʻuli he hili e uike kahaʻu, te u talanoa ai ʻo fekauʻaki mo e ngaahi monumanu ko ena ʻo e ngaahi fakatapu. ʻOku ui kinautolu ko e laumālie ʻuli. Pea kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ki ai he pō ni, maʻu ho taimi pea ke fakaava muʻa hoʻo Tohi Tapu ki he tohi ʻa Fakahā vahe 12 mo e vahe 13, te ne hanga ʻo fakalika atu kiate koe ʻa e talanoa ko e ngaahi laumālie ko eni. Ka ko e fakakaukau ʻoku ou loto ke nofo ai e fakakaukau, ko ʻetau feinga eni ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku pehē hotau māmani. ʻOku talamai ʻoku ʻi ai e talākoni. Fakahā vahe 12 veesi 9. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane, ʻa ia naʻa ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē, naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ia ʻene kau ʻāngelo. Fanongo. Kimuʻa he māmani, naʻe ʻi ai e fepaki loto langi. Pea ko e fepaki ko ia ʻoku talamai, ko e fepaki he vahaʻa e lelei mo e hā, mo e kovi. Ka ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he tohi ʻa Fakahā, ko e tohi ʻa Fakahā ko e tohi fakaʻosi ia ʻo e Tohi Tapu ʻo e Fuakava Foʻou. Ka ʻoku hanga ʻe he tohi ʻa Fakahā ʻo huluʻi mai e meʻa naʻe hoko ia he kamataʻanga. Talamai, pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi. ʻOku te fuʻu hā ko ē ki ai, pe ko e hā e fuʻu ngata lahi, ʻe te u toki talanoa ki ai he hoko atu ʻetau pōpoaki. ʻA e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko hai? Ko Tēvolo. Sai, ʻa ia kapau ko e fehuʻi ē, ʻoku ʻi ai ha tēvolo? Ko e meʻa ʻoku tala fakapatonu mai he folofola, ko e fuʻu ngata, pea ʻoku ui e fuʻu ngata ko hai? Ko hai? Ko Tēvolo. ʻOku ʻikai ko Tēvolo ena ʻoku ke sio koe ki ai, ʻa e fuʻu ngata, ko Tēvolo ia. Talamai, pea ʻoku ʻikai ko ia pē, naʻe lī ki tuʻa e fuʻu ngata motuʻa ʻa Tēvolo, mo ʻene hā? Mo ʻene hā? Mo ʻene hā? Pea lī ki tuʻa mo ia mo ʻene kau hā? Mo ʻene kau ʻāngelo. ʻA ia ko e hingoa ʻe tolu ʻoku ngāueʻaki ko ē he Tohi Tapu he taimi ni he veesi ko ia ki he tēvolo. ʻUluaki ko e ngata motuʻa, ua ko Tēvolo, tolu ko hai? Sētane. Tolu. Pea kapau te tau pehē, ʻoku ʻi ai ha tēvolo, ʻio, ʻoku ʻi ai ʻa e tēvolo. Tala ko e tafaʻaki, ʻoku ʻi ai ʻa e tēvolo. Kae toʻo ʻetau fakakaukau ko Tēvolo ē naʻe mate. He naʻa tau ʻosi ʻilo tautolu ʻanepō, ko e mate e tangata, ʻoku ʻalu ki faʻitoka, talamai heʻetau ako ʻanepō, heʻikai toe foki ia ki honau ʻapi. ʻOku mole ʻene mahalo, mole ʻene fehiʻa, mole ʻene ʻofa, ʻoku tatali pē ʻi faʻitoka. Pea ʻoku ʻikai ko Tēvolo ia. Ko ia ai kau tikonesi, kapau te ke haʻu ki ʻapi ni, te ke ilifia ko ha tēvolo, he ʻikai ke toe tuʻu mai mate ia. Fanongo pē. Sētane, ko hono fakamoʻoni ia. ʻAi. Ko hai leva ʻa tēvolo? Ko hai ʻa Sētane? Ko hai ʻa e fuʻu mata motuʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola? Ko ʻene haʻu mei fē? Fakahā vahe 12, veesi 7. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi langi ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata pea mo ʻene kau ʻāngelo. Sai, tā ko ē ko e fuʻu ngata ʻa tēvolo, ʻa Sētane, naʻe ʻi fē? Naʻe ʻi langi. He ko e tau ko ē naʻe fai, naʻe fai ʻi fē? Fai ʻi langi. Talamai naʻe tau, ko Maikeli, ʻuhinga ia kia Sīsū, naʻe tau pea mo e fuʻu ngata ʻi langi. Ko e tau naʻe fai ʻi langi. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē he faiva ko ē Star Wars. Toki hanga ʻe he kau Hollywood ia ʻo ʻeti mai Star Wars. Naʻe ʻosi fai pē Star Wars ʻi langi. He ʻoku hoko ia ʻi langi, fanongo. Ko e fakatatau ʻe ua, ʻoku fakatatau ʻaki ʻa tēvolo. Meʻa ʻe ua te u fakatatau ʻaki e tēvolo he pō ni. ʻUluaki, tuʻi ʻo Taia. Fakatatau ʻuluaki ia. Mei he folofola, talamai ko e tēvolo, ko e tuʻi ia ʻo Taia. ʻIsikeli 28, veesi 12 ki he 14. Foha ʻo e tangata, ke ke tangi laulau koeʻuhi ko e tuʻi ʻo fē? Ko e tuʻi ʻo Taia. Pea ke pehē ki ai, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, kuo ke ngaohi ho fakatātā ʻi he poto mo e toulekeleka haohaoa. Sai, ko e fakatatau ʻuluaki eni e tēvolo. Talamai, kuo ngaohi ʻe tēvolo hono fakatātā ʻi he toulekeleka mo e hā? Haohaoa. Ko e taimi ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu he taimi ni e foʻi lea ko e toulekeleka, ʻoku ʻuhinga ki he fakaʻofoʻofa. Mou kiʻi sio mai kiate au ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko e hā, ko ʻene tēvolo mai. Ko e siʻi matuku ʻetau malanga he taimi. Ka mou fanongo, fakatatau ʻuluaki ē. Talamai ʻoku fakatatau e tēvolo ki he tuʻi ʻo Taia. Pea ko e tokotaha pē naʻe fēfē? Fakaʻofoʻofa. Hangē ko e lau ko ē, kau tama ko ē, kau tama. ʻE toki tēvolo fakaʻofoʻofa. Hoko atu, veesi 14. ʻOku ke hangē koe ko e selupi ʻoku fakamalumalu mei ʻolunga. Kuo u ʻai koe ʻe au ke ke pehē, naʻa ke ʻi he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua, kuo ke feʻaluʻaki he lotolotonga ʻo e ngaahi maka afi. Fanongo mai, ko e tēvolo ē. ʻIkai ke ngata heʻene fakaʻofoʻofa, ʻoku toe ʻi fē? He moʻunga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku toe malanga pē ia ʻo ʻalu fano he hā? Ngaahi maka fēfē? He ngaahi maka. Ko hono fakalea ʻe taha ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ne malava e meʻa ʻoku taʻemalava. ʻOku malava ʻe he tēvolo ʻa e meʻa ʻoku taʻemalava ʻe he tangata. Fakatatau ʻuluaki pē. Mou sio leva ki he fakakaukau ko ē, he ko ʻetau feinga ko ē he pō ni, kapau ʻoku ʻi ai ha tēvolo, ko hai ia, pea ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai hotau māmani? ʻUluaki tali ē, he ʻoku malava ʻe he tēvolo ʻa e meʻa ʻoku taʻemalava. ʻUluaki. ʻOku fakahā mai ko e moʻunga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻi ai ko ē ʻa e tēvolo, naʻe ʻi ai. Ua. Naʻe ʻi heʻene tēvolo, ngata motuʻa pe talangoni, naʻe fakatupu ia ʻe hai? ʻE he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ou confuse pē ta pehē mai. He tau associate mo tau ʻatamai ʻo mo e tēvolo ki he meʻa fēfē. ʻIkai ke sai. Fakailifia. Ka tau pehē, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e fakailifia. Tolu, naʻe fakamavaheʻi ia ko e selupi. Tā ko ē kimuʻa heʻene tēvolo, naʻe fakaʻofoʻofa, fakatupu ʻe he ʻOtua, pea toe hoko ia ko e hā? Ko e selupi. Ko e selupi, ko e taupotu taha ia. Ko e taupotu taha ia he kau ʻāngelo. Ngeia. Mafai. Malava. Ko e taupotu taha ia. ʻAlu muʻa ki he ʻIsikeli vahe 28 mo e veesi 15. Naʻa ke haohaoa ʻi ho hala mei ho fanauʻi ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ʻilo ai ʻiate koe ʻa e hā? Tā ko ē naʻe fakatupu e tokotaha ko ē ʻoku tau ui he taimi ni ko e tēvolo, naʻe fakatupu fēfē ia? Haohaoa. Mei he ʻaho naʻe fakatupu ai ia, naʻe haohaoa. Pea lolotonga atu pē ʻene moʻui, hoko hake he foʻi ʻaho ʻe taha, ʻo ʻilo ʻiate ia e meʻa ʻoku hā, ʻoku ui ko e hā? Ko e angahala. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ko e haohaoa. Ka naʻe ʻilo ʻiate ia ʻa e angahala. ʻIsikeli 28 veesi 17, haʻu pē mo au. Naʻe hiki ho loto ko e meʻa ʻi hoʻo toulekeleka. Pea kuo ke maumau ʻi ho poto ko e meʻa ʻi hoʻo nāunauʻia. Te u lī hifo koe ki he kelekele, te u fakatō koe ki lalo. Te u fakatō ki lalo koe ʻi he ʻao ʻo e ngaahi tuʻi, koeʻuhi ke nau mamata kia hai? Kiate koe. Sai, fanongo, ʻOtua ia. Tangi ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ke malava ʻi hoʻo nāunauʻia, koeʻuhi ʻoku ke malava ʻi hoʻo poto. Pea ko eni, kuo ke fakatupu ʻe koe ʻi loto ʻiate koe ʻa e meʻa ʻoku ui ko e hā? Fanongo mai ki he angahala ko ē naʻe kamata ʻaki ʻe he tēvolo. Naʻa ke hiki ho loto. Pea ko e angahala fulikivanu taha eni ʻoku moʻua ai e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e hiki e loto. Ka mou ʻilo ko e taimi pē ʻoku hū ai e hiki e loto he moʻui, maumau e tangata. Ka hū e hikisia he loto e siasi, maumau e siasi. Ka hū e hikisia he loto e fāmili, maumau e fāmili. Ka hū e hikisia he loto e kolo, maumau e kolo. Fatongia, naʻe hū ʻa e hikisia he loto ʻo Sētane, pea maumau ʻa loto langi. Meʻa ʻe ua naʻe makatuʻunga ai e hikisia. ʻUluaki, he naʻe fakaʻofoʻofa. Ui ia ko e nāunau. Ua, he naʻe poto. Pea mou sio ki he faʻahinga afuhia ʻoku afuhia ai pē faʻahinga e tangata ʻo e ao. Ka tau pē faʻahinga fāmili, pe fika fiha e tamasiʻi, ko e taʻahine pe ko e fānau, ko e maʻu pē hono kiʻi mataʻitohi, ko ʻene hā ia? Ko ʻene pule fakaleveleva ʻi he fāmili ia. ʻĒmeni? Kovi. Fanongo. Ko ʻene lava pē ha taha he fānau ʻo maʻu ha meʻa hono nima, fakalele haʻane pisinisi, heʻikai toe pehē atu ia ko e hā. ʻOku kamata ke fīlahi ʻa e lotu. Ko au pē. Ko e faʻahinga hikisia ē naʻe kamata ai e angahala. He naʻe sio pē ʻa Sētane ia kia Sētane. Ko e fanongo, ko e faʻahinga maumau eni ʻoku ne maumauʻi e nofo ʻa hotau sōsaieti. ʻOku ui fakatonga ko e siokita. Ka mou meaʻi koā e ʻulungaanga fakaʻotua he faʻahinga feohiʻanga kotoa pē. Kapau ʻoku ke loto ke fisi ki tuʻa e anga fakaʻotua, ʻoku ke fakakaukauʻi maʻu pē tokotaha kehe. ʻOku talanoa ni e kau taki e siasi. ʻOku tau talanoa e ngaahi ʻīsiu lalahi ko e siasi. Fehuʻi eni. Ko hoʻo taukaveʻi ke sai maʻa hai? Maʻa koe? Pe ko e sai maʻa e tokotaha ko ē? He ko eni e maumauʻanga ʻo loto langi. Ko e hikisia e moʻui ʻa e tēvolo, ʻa Sētane, pea kamata ke sio pē ia kia hai? Sio pē ia kia hai? Hafanga tokotaha tāmaki ʻa mo he talaange, ko hai ʻoku ke sio? Fōtunga hono ua. Mange pē pōpoaki ʻa koe. Fakafōtunga hono ua ko e tēvolo. Fakafōtunga hono ua. ʻAisea 14. ʻE Lusefā, ko e foha ʻo e pongipongi. Hono ʻikai toʻo hifo koe, toʻo hifo koe mei he langi. Hono ʻikai tuʻusi ki lalo koe ki he kelekele. ʻA koe ne ke fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Fanongo. Fakafōtunga ʻuluaki ko hai? Tuʻi ʻo fē? Tuʻi ʻo Taia. Fakafōtunga hono ua, talamai ko hai? Lusefā. Ko Lusefā. Talamai. Pea ko Lusefā, ko e foha ʻe hā? Foha ʻe hā? Foha ʻo e pongipongi. Hono ʻikai tō hifo koe mei he langi, hono ʻikai tuʻusi koe ki lalo, ki he kelekele, ʻa koe naʻa ke fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea kapau ko e tuʻi ʻo Taia, kapau ko Lusefā, ko e fetuʻu ʻaho ia ʻi loto langi. ʻOku fakamatalaʻi leva ʻe he palōfita he fakakaukau ʻo pehē ni: He naʻa ke pehē ʻi ho loto, te u ʻalu hake ki he langi, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake ʻa hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo e ʻOtua. Pea te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga ʻi he ngaahi potu tokelau. Te u ʻalu atu ke māʻolunga ʻi he ngaahi ʻao. Te u tatau mo ia ʻo hā? Fanongo. Fanongo mai ki he angahala ko ē naʻa ne mokoi e nofo ko ē ʻi loto langi. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu, houʻeiki fanongo he pō ni. Ko e angahala eni ʻoku ne maumauʻi ʻetau nofo he lotu. Kuo fisi ki tuʻa e teu. Fanongo. Teu, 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 teu. Pea ke fanongo mai pē kia koe. Fanongo mai pē kia koe. He fē taimi ʻoku tau business meeting ai. Ko e tuʻu hake koe. Tuhutuhu koe ki he tama ko ē ko hoʻo tuhutuhu ki ai, koeʻuhi ko e hā? Teu. Ka ʻikai pē ke teu, ko au. Ko e ʻikai pē ko au, ko mautolu. Fanongo ko e faʻahinga talanoa eni, naʻa ne hiki ai ʻa Lusefā ʻo fakakaukau ke tatau mo hai? Tatau mo e ʻOtua. Teu. Ko e fokotuʻu koloa ʻi māmani maʻa hai? Maʻa hai? Ko hoʻo ngāue maʻa hai? Maʻa hai? Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, kapau ʻoku tau fakamamafa he kita, fakatokangaʻi ē. He ko e ʻuluaki angahala ia naʻe ʻuhinga ai e tēvolo. He ʻoku fakamamafa pē moʻui ia kita. ʻO fai e ako hiva kau talavou he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ke u kau he kōmiti hiva. ʻO fai e lotu he efiafi ni, ka ʻe fai ngāue. ʻO ko e Sāpate ni, ka te u ʻalu ʻo ngāue tāpolo e houa ia. Teu. Ka ko eni e ʻuluaki angahala naʻe tupunga ai ʻetau vakai ki he tēvolo. He kuo fakateu mai ia he moʻui ʻi ʻIsileli. Ka Pilitānia ko ena, ko e teu, ko e ʻai. He ko e ʻai, ko e foʻi lea ia ʻi loto mai, he foʻi lea ko e sin. Ke ʻai pē meʻa kotoa pē. I am the man. I am the preacher. I am the one. ʻAi meʻa kotoa pē. Naʻa afunia ai ʻetau moʻui, he ko e tōʻonga ia ʻo Lusefā ʻo makatuʻunga ai ʻa ʻene tēvolo. Pea kapau naʻe makatuʻunga e tēvolo ʻa Lusefā he ʻai, ko e fanongo fokotuʻu atu, tokangaʻi e ʻai, naʻa ʻohovale pē kuo ke hoko e fuʻu tēvolo. ʻĒmeni. Pea kapau ʻikai ke ke fie tēvolo, pea ʻoua ʻe lahilahi ʻai e ngāue. ʻOua. He te ne hiki koe, kae ngalo ke hiki e ʻOtua. Ko e holi ki he tuʻunga ʻo e ʻOtua, ke pule, ʻo toʻo e tuʻunga pule ʻo e ʻOtua. Ko e fiemaʻu e mafai. Ko e ʻofa ke afunia mai, ke u puleʻi e meʻa kotoa pē. Tēvolo ia. Pea naʻe lī ki lalo e tēvolo mo e vahe tolu e taha ʻo e kau ʻāngelo. Fakahā vahe 12, veesi 3 mo e 4, ʻoku ʻuhinga ke mohe tau lau fakataha. Ua, lau. Pea naʻe hā mai mo e meʻa fakaofo ʻe taha ki he langi, Pea vakai ko e fuʻu mata lahi, naʻe kulokula, kuo fitu hono ʻulu, pea naʻe ʻi ai ʻa e nifo ʻe 10, pea fitu ʻa e pale ʻi hono ngaahi ʻulu. Pea naʻa ne toho ʻaki ʻa hono iku hono tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, ʻo ne lī hifo ʻa kinautolu ki he fonua. Pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu mata ʻi he ʻao ʻo e fefine naʻe teu ke fānau, koeʻuhi ke fanauʻi leva ʻene tamasiʻi, ke ne hā? Ke ne kai ʻosi. Fakaʻamu mai naʻe lahi e taimi ni kau fakamatala atu e fakakaukau. Ka ʻoku ou loto pē ke u tokoni kia koe telia naʻa ke ʻalu taʻemahino he pō. Fanongo mai. ʻOi, ʻosi mahino kia tautolu ko e fuʻu mata ko hai? Tēvolo ia, Sētane ia. Ko ʻene tala mai ko ē naʻe toho ʻaki hono iku ʻa e vahe tolu ʻo e taha kau ʻāngelo, fetuʻu ʻo e langi. ʻUhinga ki he kau ʻāngelo ʻi he loto langi. Vahe tolu ʻo e taha kau ʻāngelo ʻi he loto langi. ʻOku hanga ko ē ʻe he Tohi Tapu ʻo tala mai kiate kitautolu, ko tautolu kātoa ko eni ko e kau ʻāngelo tauhi ʻe taha. Ko e hā hoʻo kiʻi ʻāngelo tauhi? Pea ke fakaʻamu taha ki he fuʻu tokolahi. Vahe tolu ʻo e taha kau ʻāngelo ʻi langi, ko e taimi ko ē naʻe fepaki ai ko ē ʻa Maikeli ko ē mo Sētane, pea tuli ʻa Sētane ki māmani, tala mai, naʻe ʻalu ʻa Sētane mo e vahe fiha? Vahe tolu ʻo e taha ʻo e kau ʻāngelo. Pea ke fehuʻi mai kiate au, ko e kau. ʻOku nau ʻi fē nautolu ia? ʻOku ʻi fē, ko eni, naʻe lī nautolu ki fē? Lī ki māmani. ʻOku nau lahi ngaahi palanite. Hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu atu ki Puluto pe ko Maʻasi? Kae fili ke haʻu ki māmani. Fanongo pē he mahino kiate kitautolu. Ka ko eni, ʻoku tala mai. Tala mai leva. ʻA kinautolu ʻi he fonua. Pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu ngata. Ko e fuʻu ngata? Sētane ia. ʻI he ʻao ʻo e fefine. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē he tohi Fakahā mo e fefine. Ko ʻetau pehē pē fefine, he tohi Fakahā ʻoku ʻuhinga ki he hā? ʻUhinga ki he siasi. He ʻao ʻo e siasi, naʻe teu ke fānau. ʻA ia ʻe haʻu mei he siasi, ʻa e hā? ʻA e fānau. Te u toe fakaikiiki he taha ngaahi poʻi ʻo e uike kahaʻu. Koeʻuhi ke fanauʻi leva ʻene tamasiʻi, ke ne hā? Ke ne kai ʻo ʻosi. Kai ʻe hai? He Sētane, he tēvolo. Ko e ʻuhinga ko e fefine, ʻe haʻu he fefine e fānau, ʻuhinga e fānau, ʻuhinga kia Sīsū. ʻUhinga ki he siasi, ʻuhinga ki he kakai naʻa nau tali e ʻEiki. ʻA ia kapau te u hanga ʻo ʻai ke te mahino kia koe he pō ni. Ko e momeniti pē ko ē hoʻo fakakaukau ke ke tali e ʻEiki, manatuʻi eni. ʻOku tuʻu e tēvolo ʻi fē? Ho tafaʻaki. Pea ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai hoʻo fili. Taimi ni ʻoku ke tangutu he sea fakakaukau, te u fili, te u fili ʻa e pō ni ke u tali e ʻEiki. Ka ko e taimi te u fili ʻa e pō ni ke u tali e ʻEiki, ke pehē pē ko e mani, ʻe tuku atu ē, te u toʻo mo ē, te u tāmateʻi ē, te u maʻu hono toe ʻai ē. Fanongo. ʻOku tuʻu e tēvolo ke ne hā? ʻAi. ʻAi ʻosi. Ka ʻoku totonu ke hoko ko e fakalotolahi. Veesi 9. Pea hoko ʻa e tau ʻi loto langi. He ko e meʻa naʻa ke nai meʻa pango ko hono fili ʻe he tēvolo ʻa māmani. Ke hoko ia ko hono ʻapi. ʻA e feituʻu ko ē ʻoku talata ai. Ko e hīkisia mo e loto kovi naʻe tō ai ʻa Lusefā. Hā e meʻa naʻe ʻikai fakaʻauha ai ʻa Sētane he kamataʻanga? Fanongo he fakakaukau ko ia. ʻOku ou tui kapau naʻa tau pehē pē ko e ʻOtua, tau pehē kapau ko e ʻOtua. Ko e solution lelei taha ko ē ki he fakafepaki ko ē naʻe fai ʻe Sētane, ko hono hā? Saia? Ko hono tāmateʻi ʻa Sētane. Ko ʻene mate pē ko ē ʻa Sētane, mate mo ʻene kau ʻāngelo. Ka naʻe ʻikai ke tāmateʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke tāmateʻi ia ʻe he ʻOtua. He ko eni. Fakahā vahe 12, veesi 9. Pea ko e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia, ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane. Naʻe totonu ke tāmateʻi ʻe he ʻOtua, ka naʻe ʻikai ke tāmateʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻOku faʻa lea ki he siasi. Faʻa lea faifekau, fanongo ki he lea faifekau. Kau pē ʻoku ʻikai ke u ʻOtua. Ko e taimi ʻoku ui ai ko ē kau hiva ko ē ʻa e siasi ke ako, ʻo ako hiva. Kae ʻikai ke ō mai ko ē ke ako hiva. Masiʻi ko e aposia ko ē ki ai ko ē. Masiʻi, ka naʻa ʻOtua ʻoku ou toʻo ho leʻo ke ʻoua naʻa ke toe hiva. Ano mai ko e faʻahinga natula ē. Ko e taimi ʻoku hū ai e faifekau ko ē, ʻo siosio ko ē ki he kau ʻeletā ke nau ō mai ke lotu, ʻo pehē, ka naʻa ʻOtua, ʻoku ou ako muʻa pē ʻo sisina ko ē ke ke haʻu ke lotu. Fanongo. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke toʻo ai, hā e meʻa naʻe ʻikai ke taʻofi ʻe he ʻOtua e foʻi maumau ko ia. He kapau naʻe taʻofi ʻe he ʻOtua ʻa Sētane he maumau ko ia, ko e tuʻu fakaholo ko ē ʻa e tangata, te tau tauhi ki he ʻOtua ʻaki ʻetau hā? ʻAki ʻetau ilifia. ʻAki ʻetau ilifia. Sēnesi vahe 2, veesi 16 mo e 17. Pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻE ngofua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue, ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke hā? Ko e moʻoni te ke mate. Naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua e tangata ke nau lotu mo hū kiate ia ʻi heʻenau loto lelei, ʻi heʻenau ʻofa ki he ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo ʻoange ki he tangata e meʻa ʻoku ui ko e fili tauʻatāina. Sio, taimi naʻe fakatupu ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ʻoange ʻa ʻIvi mo ʻĀtama e fili tauʻatāina. Kapau naʻe fakatupu ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻo na ʻilo naʻe tāmateʻi ʻa Sētane ia mo e fuʻu vahe tolu ʻo e taha kau ʻāngelo, mou pehē ʻe toe ʻi ai haʻana fili tauʻatāina? Ke te haʻu faifai loto mei he tāmateʻi ko ē. Ka naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ke na ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai pē ʻena fili tauʻatāina. Sio ki he fili ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. ʻOsi tala mahino pē ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai, te mo hā? Mate. Fili pē koe ke ke ʻio, pe te ke ʻikai. Hangē ko e meʻa ko ē he pō ni falelotu. Pea kapau te u fehuʻi atu kia koe he pō ni, ka ko hai ʻoku ke ʻofa ki ai, ka ʻoku ke ʻofa ki he ʻEiki, te ke ʻio ʻEiki, ngaohi ʻeku moʻui. Pea kapau ʻoku ke ʻofa koe ki he tēvolo, te ke ʻikai koe ki he ʻEiki. Ka ko hoʻo ʻikai koe ki he ʻEiki, ko hoʻo ʻio ē ki hai? Ko hoʻo ʻio ē ki he tēvolo. Pea ʻi he holopoto lahi hake ʻa e ngata ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua. Pea pehē ʻe ia ki he fefine, ʻOku moʻoni koā kuo pehē ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻi he ʻaho te mo kai ai, ʻe toki ʻā homo mata, pea te mo hangē ko e ʻOtua, ke ʻiloʻi ʻa e hā? Mou fanongo mai, ko e hā e foʻi angahala ʻa Sētane naʻe fai ʻi langi? Fie tatau mo e ʻOtua. Ko e hā e foʻi angahala fiemaʻu ʻe Sētane ke fai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama? Fie tatau mo e ʻOtua. Ko e hā e angahala fiemaʻu ʻe he tēvolo ke tau hinga ai he ʻaho ni? Fie tatau mo e ʻOtua. Fie tatau. Te u fakatatau au ki he fuʻu malumalu. Pea ko e meʻangāue mālohi taha ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo, ko hono ʻai e tangata ke tatau mo e ʻOtua. Poʻuli Falaite, te u talanoa ki he meʻa ʻe ua. ʻUluaki meʻaʻofa foaki ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he ʻuluaki meʻaʻofa foaki ʻa e ʻOtua ki he langi, ʻoua naʻa ke misi e poʻuli Falaite. Meʻaʻofa ʻe ua. Pea ko e meʻaʻofa ʻe ua ko ia, ko e meʻatau mālohi taha ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ke fakahēʻi ʻa e kau māmani. Poʻuli Tuʻapulelulu, ka ʻoku ke fie moʻui tauʻatāina, haʻu ʻo fanongo. He te ke lava ʻo maluʻi koe mei he tēvolo. Ko e ongo tukuakiʻi eni ʻoku fai ʻe he tēvolo ki he ʻOtua. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke ʻofaʻi koe ʻe he ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku ʻikai totonu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai mahuʻinga. Te tau mālōlō ʻapongipongi. Tau toe mālōlō pē he Tuʻapulelulu. He Pulelulu. Ko ʻetau foki mai ko ē ki he Tuʻapulelulu, te u talanoa leva ki hotau tauʻatāina, mo e meʻa foaki ko ē ʻa e ʻOtua ko e ʻofa. Te u fakamoʻoniʻi atu ʻoku ʻofaʻi koe ʻe he ʻOtua. Ka ʻuhinga ʻoku kole ko e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Sēnesi vahe 3 pea mo e veesi hono 6, tau lau fakataha. Ua, lau. Pea ʻi he mamata ʻa e fefine ʻoku lelei ʻa e ʻakau ki he kai, mo matamatalelei ki he mata, pea ko e ʻakau ke velevele ki ai ke fakapotoʻi, naʻa ne toʻo ai hono fua ʻo kai. Pea naʻa ne ʻange foki ki hono ʻunoho, pea naʻe hā? Fanongo mai ki he ngaahi fakakaukau mahuʻinga ko eni. ʻUluaki, sio ko hotau tōʻonga ē. ʻUluaki, ʻoku tau tō maʻu pē he ngāue hotau hā? Hotau hā? Ka foki hotau hā, ka foki hotau hā. Tō maʻu sio. Tō kato. Fanongo mai, fanongo mai, fanongo mai, ka te tau tō ai. Mamata ʻa e fefine ʻoku lelei ʻa e ʻakau ki he hā? Ki he hā? ʻOku tau tō maʻu pē he meʻa ʻoku tau kai. Toe hanga atu tau kai, kai. Tō maʻu kai. Fanongo, ki he ngaahi meʻa ʻoku tau tō ai. Kai mo ki birthday. He uike pē kuo ʻosi. Pea ʻoku ʻikai ko e ke u anga maheni au ke u kai he tēpile muʻa pea u nofo maʻu ai. Ka pē tokolahi. Ka te kau tō ke nofo ʻi muʻa ngā. Pea naʻa ku fakasiosio holo meʻa ko ē naʻa ku kai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai. He toka lalo ʻa e meʻa ʻe taha. He toka ʻolunga ʻa e meʻa ʻe taha. Mamata e fefine. Hinga. Sio pē, tō. Fanongo, he ko e kai ia. Sio ki hē. Ko e ʻakau ke fēfē? Ke velevele. Uē? Sio pē ke māsolo, velevele. Sio pē ke kili puaka, velevele. Mo ko ʻoku mou pehē he pō ni, mou pehē ko ha meʻa ko e ʻuhinga ʻi māsolo mo e kili puaka, meʻa mai he uike kahaʻu, kau tala atu kiate koe, ke ke fakahiʻehi mei he faʻahinga velevele ko ia. Tuku e ʻita mai ia. Tokangaʻi ho mata. Tokangaʻi ho ʻuʻa. He ko e hingaʻanga ia. Ko e meʻangāue ʻoku ngāue ʻe he tēvolo. Ke fakaheeʻi e kakai. Maumau ai ʻetau feohi. Tō mei he ʻOtua. ʻIkai ke fiefia he nofo mai. Moʻui, taʻemanonga. Koeʻuhi kuo tau maumauʻi ʻetau fetuʻutaki pea mo e ʻEiki. Tau moʻui taʻefiemālie, mahamahaki, hohaʻa, fakaʻauha kitautolu. Pea ko eni, aʻu pē ʻo tau māvae. Ko e hā hono ʻuhinga? Kuo tau hiki mei he ʻOtua. ʻO tau moʻulaloa tautolu ki ai, ki he tēvolo. ʻO aʻu pē ki he mate. ʻI ai pē tēvolo, ʻio, ʻoku ʻi ai e tēvolo. Pea ʻoku moʻui e tēvolo ia ko Sētane. Ko e tupuʻanga ia ʻo e faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he ʻaho. Ka ko e founga ʻe ua ko ia, ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ke ne maʻu kitautolu. Te u toki fakamamafa he founga ʻe ua ko ia he ʻaho Falaite. Ka ko eni ko ʻetau ako ʻiloʻi ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he tēvolo. Ko eni mo tau kāinga fanongo he pō ni. ʻOku ʻikai, ʻoku palōmesi atu, ʻoku ʻikai ke liʻaki koe ʻe he ʻOtua. Pea neongo e lahi e faingataʻa ʻoku fakafeʻātungiaʻi ʻaki ʻe he tēvolo hoʻo moʻui, ʻoku ʻikai ke liʻaki koe ʻe he ʻOtua. ʻOku lele mai ʻaneuhu ki ʻApisiasi ni. Taimi naʻe fakangelio ʻo tō pē ʻoku haʻu maʻu pē ʻo ia. Kapau ʻikai ke toe puʻi māfiona ke toe ʻalu ki homau ʻapi, ʻoku haʻu pongipongi ia pē. Pea naʻa ku haʻu heni ʻaneuhu, pea puʻi māfiona ke lele mai he meʻa kau toe lele, pea foki mai. Hoko e taha ko ʻoku fiekaia. Fakapikopiko ʻa e fakaʻofa. ʻO ua pē kitseni, ʻi ai e fuʻu laulau ʻoku tuku he sitoa. Ko e ngakoʻi sipi mo e huiʻi sipi. Ka ʻoku ʻosi ʻilo lelei pē ʻe Pelikani ia, ko ʻene kai pē he ngakoʻi sipi, ʻe kiʻi fakamokosia, ʻe kiʻi ninimo, ʻe kiʻi tāvaivaia. Ka ʻoku kiʻi fiekaia ia. Pea ʻoku pehē pē, sai pē, sai pē ko e sipi, te u kiʻi tesitesi pē. Fakamoʻui e ʻōvani, ʻo foki mai leva ki ʻōfisi, ʻo fai ʻo teuteu. Mo e nofo fakakaukau ʻo pehē, talu e tupu hake ʻi motu, ka maʻu ha kiʻi foʻi penui sipi ʻe fakamahamahá ia e fineʻeiki, ʻo ʻai ʻaki ʻemau kiʻi supu, pe ʻe kai ʻaki, ʻe kai ia he uike. Ko e meʻa naʻe huʻata mai, ko e maha ko ē kiʻi ngakoʻi sipi ko eni, ko e hifo ia. Tāvali. Lino, pea ke manatuʻi ke haʻu mo ha kiʻi meʻakai. ʻUhinga ke ʻomai ke kai ʻaki e ngakoʻi sipi. Naʻa ku tala atu he ʻikai ke liʻaki koe ʻe he ʻOtua. Pea kole fakamolemole ki he kau ʻikonisi mo e kau tīkoni, he ko e meʻa naʻe mei hoko ko ē he ʻaho ni. Nofo ʻi ʻōfisi ʻo femoʻuekina he ʻū teuteu, ʻo aʻu ki he 4 kuo toki nāmuʻi atu e ngakoʻi. Pea mou mateʻi mai meʻa naʻe hoko. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi meʻi sipi ʻe taha ia ke ʻalu. Paku, ʻosi, ʻosi. Pea kapau te mou hū atu ʻo nāmuʻi e paku ko ia, ʻoku ʻikai ko e tīkonesi mo e tīkoni, ko hoʻomou faifekau ne tupu mo ʻapisesia. ʻOku tokangaʻi koe ia ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke vela ʻapisesia. Ka ʻoku pehē hono tokangaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki. Ka tukuange hoʻo hala, ka tukuange hoʻo moʻui, ka tukuange ʻa e kotoa ho fāmili ki he ʻaofilima ʻo e ʻEiki, ʻe tuʻu ʻa Sētane mataʻu pea mo hema, muʻa pea mo mui, ke fakafeʻātungiaʻi koe, ʻoku ou palōmesi atu, ʻe fakafehālaaki ʻe he ʻOtua, he ʻoku ne ʻofaʻi koe. ʻĒmeni. ʻOku moʻui ʻa e tēvolo. Houʻeiki fanongo he pō ni, ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, manatuʻi eni. Pe ʻoku ke ongoʻi mamaʻo fēfē mei he ʻEiki, ʻoku vanavanaiki mai ʻa hono leʻo. Kaungāmeʻa, ʻoku kei fē? ʻOku fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua ke ke ʻiloʻi ʻoku moʻui ʻa Sētane, ka te ke malu koe ʻi hono nima ʻofa. Fanongo, Sēnesi vahe 3 veesi 15. ʻI heʻene ui pehē kia ʻĀtama, heʻene fepaki mo e faingataʻa. Ko e hā e faʻahinga faingataʻa ʻoku fepaki mo hoʻo moʻui he ʻaho ni? Fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻEiki, ʻoku kei fē? Pea lolotonga haʻu e kau hima, kau talavou, ʻa e ʻoku teke mai kau pausi. ʻOku ou kole koe he pō ni he fakakaukau ko ia. He kuo fakahā mai ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo fakahā ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ne ʻi heni ke maluʻi kitautolu. Pea neongo e tokolahi ʻo e kau ʻāngelo, neongo e tokolahi ʻo e kau tēvolo, neongo e fele e tēvolo ʻoku ne siofi ʻetau moʻui, ʻoku talamai ʻe Sīsū, te u foaki au ko e meʻaʻofa Kilisimasi maʻau, ke u maluʻi koe, ke u maluʻi koe. Ke u hoko au Sīsū ko ha paletuʻa kiate koe he taimi te ke fetaulaki ai pea mo e tēvolo. He kuo fanauʻi kiate kitautolu ʻa e tamasiʻi, kuo foaki kiate kitautolu ʻa e foha, pea ʻe ʻi hono uma ʻa e pule, pea ʻe ui hono huafa ko Fakaofo, ko Akonaki, ko e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Taʻengata, ko e ʻEiki ʻo e hā? Ko e ʻEiki ʻo e Melino. Houʻeiki fanongo he pō ko eni, mai tau ko e mai hiva fakaʻosi ko eni, ʻomai e leʻo Sione. Ko e lea mālie ʻoku fai ʻe Sīsū. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. ʻO ʻi ko e kui ke lea. Ke ʻoua naʻa puleʻi ʻe he tēvolo. Ke ʻoua naʻa fakaheeʻi ʻe he tēvolo. Ka ne maʻu. ʻIkai ke u fakaafeʻi koe ke tuʻu ki ʻolunga. Ka lolotonga hiva e taua, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke kuikui. Ka ke foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakapapauʻi atu, he ʻikai ke lava e tēvolo ke taʻofi. He ʻoku ʻi ai e mafai, ʻoku ʻi ai e ivi, ʻi ai e mālohi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne tekeʻi e meʻa kotoa pē te ne fakafeʻātungiaʻi hoʻo haʻu kiate ia. ʻĒmeni. Foaki. Foaki koe maʻana ʻi he pō ni. ʻĒmeni. ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Pekia ia maʻau. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku mau ʻilo ʻoku moʻui e tēvolo. ʻIo, ʻoku mau fanongo ʻoku ʻalu fano e tēvolo. Ka ko e tumutumu ʻemau fiefia ʻi he pō ni, he ʻoku mālohi ange hoʻo ʻofa. Ko ia ʻoku ou lotu ke momoi atu e laumālie kotoa pē ʻi fale ni. Ke maluʻi ia he nima ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke mau ongoʻi ʻoku mau malu ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku teu ʻe he tēvolo maʻatautolu. Tāpuakiʻi ʻemau feohi he pō ko eni. Ka mau ka foki ki homau ngaahi ʻapi, maluʻi kimautolu he vaʻa hala. Ka mau ka maʻu e mālōlō e poʻuli, mau maʻu e feʻao. Fanguna kimautolu ʻapongipongi na, ka ke fakafoki mai kimautolu ke hoko atu ʻemau ako ʻo e folofola. Ke tāpuakiʻi koe Sihova mo ʻene tauhi, ke malama mai nāunau e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻatu kiate koe ʻene nonga, fakakoloa kiate koe ʻene fiemālie. Pea nofo ʻiate koe ʻa ʻene melino. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻofaʻaki e fakataha ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai ʻo taʻengata. Pea ke toe fakafofongaʻi atu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻi heʻetau kau fakataha he polokalama ʻe nima kuo tau fai. Fakamālō mai foki e kau hiva tautalavou ʻa Leopote, nau fai fekau.